Уырыссагау лежачий полицейский кӕй хонынц, уыцы ахсджиаг фӕрӕз ӕнӕсӕрфат шофырты уромынӕн у. Сӕвӕрынӕн фадат ис бирӕ рӕтты. Уыцы фӕтк бӕлвырд у. Ахӕм хъӕппӕрисӕн хъуамӕ уа барадон бындур, фӕлӕ хатт уыдӕттӕ фыст дӕр никӕмӕ вӕййынц. Уымӕн ӕвдисӕн, зӕгъӕм, Алагиры Кировы номыл уынджы цы хабӕрттӕ цӕуы, уыдон. Чи дзы уыцы фӕрӕзы сӕрыл хӕцы, кӕмӕн та йӕ цӕсты сындз фестад. Адӕм кӕрӕдзимӕ куыд фесты, уый федтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Знаете как? Здесь вот этот лежак именно как спаситель. Алагиры Кировы уынджы цӕрджытӕ ацы хъуыддаджы кӕрӕдзимӕ ныхмӕ кӕны ныр ӕртӕ азы бӕрц. Сӕ иуты уынджы уырыссагау лежачий полицейский, зӕгъгӕ, фӕрӕз кӕй нӕй, уый катайы фтауы. Хӕдтулгӕтӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй уынджы сыххуытт кӕнынц. Цӕрджытӕ уӕлдай тыхст боныгон вӕййынц, сывӕллӕттӕ дуармӕ куы фӕхъазынц, уӕд. Чи ныхас ацы Ницы, асфальты гӕбаз, асфальты гӕбаз. Йеддӕмӕ ницы у. Ме рнӕ схаджы зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы из-за того, что иннӕтимӕ нӕ фидауы ӕмӕ, дам, мӕ ныхас хъуамӕ уа. Ендӕр мах дӕр уымӕн ацы ран хуыссӕм, ницы нӕ хъыгдары. Ради детей алцӕуыл дӕр баедгӕнӕн и. Фӕндагыл ахӕм цӕлхдур сӕвӕрыныл разы сты 16 бинонтӕй. Бынӕттон администрацимӕ дӕр ма сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕркастысты йӕм ӕмӕ цӕрджыты фӕндон сӕххӕст кодтой. Фӕлӕ адӕмы цин бирӕ нӕ ахаста, уайтагъд ӕй фӕстӕмӕ фелвӕстой. Ӕхсӕз мӕйы рацыд ӕмӕ та йӕ ногӕй байтыдтой. Уӕвгӕ, бирӕ дзы нӕ афӕстиат. Чысыл рӕстӕджы фӕстӕ та йӕ ныххафтой. Адӕм, куыд фӕзӕгъынц, хӕлиудзыхӕй аззадысты. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, уыцы ракӕ-бакӕ иууылдӕр сӕ сыхаджы ахӕстӕ сты. Сӕ фӕнд сӕххӕст кӕныны тыххӕй администрацимӕ къахихсыд баисты. Фӕлӕ уыцы иунӕг цӕрӕг се ппӕтӕй дӕр тыхджындӕр разыны. Цӕмӕн, уымӕн дзуапп раттын никӕй бон у, фӕлӕ йын районы разамынды йӕ фӕндоныл дыууӕ ничи фӕзӕгъы. Бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм и. Ме хӕдзары раз дӕр нӕй далӕ кӕм уыди. Зӕмбырд кӕнӕм сыхбӕстӕ, уый адӕмы пайда у, сывӕллӕтты пайда у, исты бӕллӕх лӕгмӕрдтӕ ӕрцыди. Диссаг уый кӕсы, ӕнӕхъӕн сыхы ныхас ницы у, иунӕг адӕймаг уый ныхас куыд цӕуы. Ӕз дам цы зӕгъон, уый дам уыдзӕни. Ӕхца дам алцыдӕр кӕны. Вот. Ӕмӕ цӕмӕн афтӕ у, кӕд закъон ис, уӕд уыцы закъон иу 16 ӕфтӕс адӕймагмӕ цӕуын нӕ хъусы, иу адӕймагмӕ цӕмӕ хъусы уыцы закъон. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы уынджы цалдӕр азы размӕ ӕрцыд фӕндаггон фыдбылыз лӕгмӕрдтимӕ. Уый фӕстӕ дӕр ацы хъуыддагмӕ сӕ цӕст не рдардтой. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй барӕй ӕвӕрд цӕлхдур ӕмбӕлгӕ домӕнтӕм гӕсгӕ нӕ сӕвӕрдтой. Стӕй, дам, ацы ран ницы пайда у. Ома дзы хӕстӕг нӕдӕр скъола ис, нӕдӕр рӕвдауӕндон. Нами было выдано Мах администрацийӕ бадомдтам, цӕмӕй йӕ сӕвӕрой кӕнӕ аккаг домӕнтӕм гӕсгӕ, кӕнӕ та йӕ бынтондӕр айсой. Ацы фӕндаг, бӕллӕхӕй тӕссаг кӕм у, ахӕмты номхыгъдмӕ нӕ хауы. Кӕд администраци разы у йӕ сӕвӕрыныл, уӕд мах дӕр. Мах фӕндыд ацы хъуыддаджы фӕдыл бынӕттон администрацимӕ фӕрстытӕ раттын, фӕлӕ нӕ бакуымдтой. Аныхас кодтам ӕрмӕст телефонӕй. Это решение приняла комиссия. Ахӕм уынаффӕ рахаста фӕндаджы ӕдасдзинадмӕ чи кӕсы, уыцы къамис. Ис нӕм ахӕм. У иумӕйагӕй хаст уынаффӕ ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы фӕндон. Хъуыддаг бынтон нылхынцъ. Цӕрджытӕ дыууӕ къордыл адих сты ӕмӕ кӕрӕдзимӕ зул цӕстытӕй кӕсын райдыдтой. Уӕвгӕ, ахӕм барӕй конд цӕлхдуртӕ кӕмфӕнды ӕвӕрӕн нӕй. Закъоны бӕлвырдӕй амынд сты уыцы рӕттӕ. Фӕлӕ ма уыцы закъоны ис иу фиппаинаг. Адӕм сӕ цуры цӕуӕг фӕндаг тӕссагыл куы нымайой, уӕд сын сӕ курдиатмӕ администраци хъуамӕ йӕ хъус ӕрдара. Уазиты Зӕлинӕ, Джиголаты Каринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.